Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat fun reading, iaitu kamu seksi menurut dia. Mengapa? Teman-teman, di topik bacaan kali ini kita akan cuba menyimak mengapakah mata dan dada seseorang yang kamu cintai membara dengan sebuah hasrat dan keinginan setiap melihat dirimu. Siapakah orang ini yang menurut si dia, kamu ini wow, cukup seksi. Baiklah, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini bagi mendapatkan pencerahannya. Perlu saya terapkan bahawa journal reading ini akan menarik energi banyak orang dan tidak semestinya akan resonate dengan situasi kamu. Berbijaksanalah dalam menyikapi setiap readingan yang dipaparkan. Teman-teman, mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Okey guys, kita akan mulakan bacaan hari ini dan kita akan cuba menarik energi seseorang. Siapakah dia? Seseorang yang berpendapat bahawa kamu ini cukup seksi dan hangat sekali. Siapakah dia yang berpendapat bahawa kamu adalah seorang yang cukup hangat dan seksi sekali? Seseorang yang begitu tertarik dengan kamu, di mana mata dan dadanya membara dengan sebuah hasrat dan keinginan setiap kali dia melihat kamu. Siapakah orang ini? Okey teman-teman, seseorang yang banyak beban ya, seseorang yang cukup spiritual, tetapi orang ini banyak tanggungan, banyak tanggungjawab dan banyak beban. Seseorang yang ingin mengikutkan cara yang benar ketika dia mencintai kamu. Jikalau dia perlu meneruskan hubungan ini perlu dijalankan dengan cara yang benar. Orangnya cukup spiritual, tetapi orang ini banyak beban dan tanggungjawab. Dia mungkin diandalkan oleh keluarganya ya, seseorang yang perlu bertanggungjawab kepada keluarganya. Orang ini orang yang sering berdoa, teman-teman ya, sangat kuat beribadah. Seseorang yang mungkin detik ini ya, ada sedikit energi keputusasaan, seperti mempersoalkan banyak hal di dalam hidupnya, sehingga begitu lelah. Tetapi walaupun dalam posisi seperti ini, dia masih teruskan ya, berdoa dan diminta diberikan petunjuk. Nah, sama ada dia minta diberikan petunjuk ya, terhadap hubungan kalian, ataupun ada isu-isu yang berkaitan dengan keuangan, keluarga, masalah peribadi. Ada sedikit energi keputusasaan yang saya rasakan di sini. Orangnya cukup kuat beribadah, teman-teman ya. Di sini ada Clover. Saya tidak tahu, teman-teman. Mungkin kalian pernah bertemu dalam waktu yang singkat, ataupun dalam waktu yang singkat, kalian merasakan seperti ada tarikan ya, di antara satu sama lain. Tetapi teman-teman ya, tarikan itu seperti, saya tidak tahu ya, kerana bersebelahan dengan cross ini juga mengindikasikan saling jatuh cinta, tetapi mungkin ada perbezaan agama. Pada waktu yang sama, saya merasakan orang ini sedang mengalami penurunan ya, dari segi keuangannya. Maka dia mungkin dibebani dengan isu-isu yang berkaitan dengan keuangan, selain daripada mempunyai perbezaan agama dengan kamu. Orang ini merasakan cukup beruntung, cukup bertuah ya, ketika dipertemukan dengan kamu. Orangnya baik, teman-teman. Di sini orangnya mungkin ya sama ada sepantaran, atau saya menangkap usia seseorang yang sudah cukup pengalaman. Orangnya mungkin ya sudah agak berusia, teman-teman. 40 and up. Mungkin juga lebih dari itu ya, awal 60-an atau lebih dari itu. Orang yang sudah cukup matang dari segi emosi. Orangnya banyak pengalaman. Seseorang yang suka memerhatikan kamu dan kurang berbicara. Orangnya cukup sensual. Orang ini berkali-kali, teman-teman ya, jatuh bangun dalam sebuah hubungan. Cukup berpengalaman ya. Ada sedikit indikasi di sini juga ya, apabila bersebelahan dengan Clover and the Cross. Mengindikasikan dengan begitu terang ya,
beberapa di antara dia ini mungkin berundur dari hubungan kalian. Saya tidak tahu teman-teman, apakah keadaan yang memaksa, kondisi yang tidak mengizinkan. Tetapi walaupun orang ini berundur ya, hatinya tetap bersama dengan kamu. Kerana orang ini memiliki emosi yang cukup matang. Orang ini sangat menyayangi kamu dan dia sangat menghargai hubungan kalian. Walaupun mungkin terlihat dengan jelas ya, hubungan kalian ini tidak lama. Nah, seperti itu ya. Teman-teman, ambil mana kartu yang resonate dengan kamu sahaja. Kerana ini pembacaan umum, menarik energi orang banyak. Beberapa di antara kamu di sini teman-teman ya, mungkin saling berjauhan. Sama ada tempat tinggalnya berjauhan ataupun kalian sedang terpisah oleh sebuah jarak ya. Mungkin juga hubungan long distance relationship. Orang ini mungkin ya tinggal di luar kawasan kota. Perlu merentasi ya hutan belantara untuk sampai ke tempat tinggalnya. Saya tidak tahu ya, orang yang sangat jauh. Mungkin orang ini berada di luar negara. Dari segi perasaannya ya, ada keutuhan dari segi perasaannya. Orang ini memiliki perasaan yang cukup besar untuk kamu. Tetapi dia memiliki cara-cara yang tersendiri. Orangnya mungkin sedikit keras kepala dan tidak akan berganjak dari pendiriannya. Nah, dia akan berpegang kepada pendiriannya. Jikalau dia memutuskan untuk melakukan sesuatu, itu yang akan dijalankan. Orang yang cukup keras kepala. Jelas terlihat di antara hubungan kalian di sini ya, walaupun dia sangat menganggap kamu ini hangat dan seksi, ada halangan di hubungan kalian. Sudah terlihat ya dengan jelas daripada kartu yang pertama ini, the cross. Sesuatu yang membebankan ya hati kamu, membebankan hati si dia, seperti itu ya. Di sini teman-teman ada anchor. Hubungan kalian yang memerlukan sebuah penegasan kerana hubungan yang sedang jedah ataupun sedang stuck. Tetapi dari segi perasaannya, ini hubungan yang perasaan yang cukup kukuh. Sebenarnya ya, jauh di dalam hati orang ini. Dia berpegang kepada pendirian untuk menjalankan sebuah hubungan jangka panjang dengan kamu. Tetapi dia sedar ini mungkin akan memakan waktu, mungkin akan merupakan proses yang cukup panjang. Dan dia juga tidak mahu terus-terusan ya membuatkan kamu menanti. Di sini jelas terlihat orang ini membuatkan kamu menanti. Terdampar ya di tepi pantai ini menanti kepulangan seseorang. Itu energi pertama yang sort of like menghempas di muka saya ya. Ini energi yang dapat saya tarik ketika ini. Nah, begitu teman-teman ya. Kita akan lihatkan lagi. Apakah lagi yang begitu hangat tentang kamu sehingga berjaya menarik perhatiannya? Apakah sesuatu yang begitu hangat tentang diri kamu sehingga berjaya menarik perhatiannya? Mengapakah menurut si dia, kamu ini cukup hangat, cukup seksi, cukup tampan di mata si dia? Mengapa kamu? Teman-teman, kerana kamu merupakan seorang yang cukup misterius. Misterius dan tertutup itu seksi, teman-teman. Seseorang yang banyak seperti, ini cenderung seperti seseorang yang menjaga image. Seseorang yang cukup berhati-hati, very, apakah perkataan itu ya? Very discreet about yourself ya. Kamu sangat seperti menjaga image, menjaga penampilan. Ada sisi kemisteriusan dari pihak kamu yang membuatkan kamu terlihat cukup hangat dan seksi. Kamu tidak secara menyeluruh ya, menampilkan di sisi kamu yang sebenarnya. Kamu sentiasa memberikan gambaran yang bahawa orang lain perlu menebak-nebak apa yang sedang berlaku di fikiran kamu ataupun apa yang ingin kamu lakukan. Sebenarnya, teman-teman ya, kamu orang yang cukup sensitif. Kamu lebih cenderung berhati-hati, tetapi gambaran yang kamu berikan kepada orang lain sesuatu yang tidak membosankan sehingga orang lain merasakan kamu ini ada sisi kemisteriusan yang perlu mereka gali dengan lebih dalam. Kamu ini seperti samar-samar cahaya bulan. Begitu cantik dan tampan, tetapi tidak dapat diperhatikan sisi sebenar kamu. Nah, maka kamu memberikan gambaran, orang lain perlu menebak-nebak kamu. Ketika wujudnya perasaan seperti ini, sudah pasti ya, orang-orang yang melihat kamu ya, cahaya bulan yang cantik, tetapi tidak begitu terang. Dan mungkin ya, diselindungi oleh awan-awan begitu ya, maka kelihatan untuk melihatkan kecantikan dan ketampanan kamu itu begitu sukar sekali. Maka mata dan hati yang memandang kamu akan membara dengan sebuah hasrat untuk mencari tahu lebih. Nah, kamu seperti
berselindung ya di sebalik tabir. Kamu tidak benar-benar memperlihatkan sisi sebenar kamu. Ketika orang tertarik dengan kamu, kamu akan beredar pergi. Nah, meninggalkan ya perasaan penasaran, ingin tahu bagaimana rupa kamu sebenarnya. Mungkin kamu hanya memperlihatkan wajah kamu daripada tepi, senyum sedikit dan kamu akan beredar. Maka membuatkan orang cukup penasaran ya akan sisi kemisteriusan kamu. Penampilan kamu yang seperti kamu tidak menunjukkan dengan sepenuhnya. Samar-samar cahaya bulan. Nah, sisi seperti ini ya, di mata si dia, menurut si dia ini cukup wow sekali. Kamu tidak cuba mendapatkan perhatian orang lain. Bagaimana ya? Kamu tahu ramai gadis-gadis dan cowok-cowok sekarang ini ya, akan menampilkan diri mereka sepenuhnya, hanya demi mendapatkan perhatian. Tetapi kamu, apa yang kamu lakukan adalah kebalikan. Kamu tidak berusaha dengan begitu, don't have to put so much effort just to get attention. Nah, seperti itu. Tidak perlu berusaha lebih. Pasti ada yang memerhatikan kamu. Sisi kemisteriusan kamu. Sesuatu yang kamu tutupin. Nah, ini membuatkan orang lain cukup penasaran, merasakan kamu begitu hangat dan seksi. Samar-samar cahaya bulan, tetapi cahaya bulan itu tetap ada. Tetap menyinari. Nah, kamu bagaikan cahaya bulan itu. Nah, kita akan lihat lagi teman-teman ya. Menurut, kita lihatkan dari pihak kamu pula teman-teman. Menurut kamu pula, apakah yang seksi tentang si dia? Nah, just to be fair, kerana tema readingan hari ini berbicarakan tentang kamu yang cukup hangat, kamu yang cukup seksi. Maka dari pihak kamu, kita bertanyakan pula, menurut kamu, apakah yang seksi tentang si dia sehingga bisa menarik perhatian kamu? Apakah ada sesuatu juga tentang si dia yang menarik perhatian kamu? Wow, di sini ada kartu Tower, teman-teman ya. Orang ini cukup tegas. Dengan secara tidak langsung, menampilkan sisi maskulinnya. Seseorang yang divine masculine, ya. Saya menangkap seseorang yang cukup tegas, cukup berpendirian. Orang ini ada sedikit sisi seperti kamu. Dia suka menyendiri, cenderung hilang, cenderung cuekin kamu, ya. Maka kamu gambaran yang kamu dapatkan ya, ataupun impresi, kesan pertama si dia kepada kamu adalah kamu merasakan dia ini seperti sejinak-jinak burung merpati. Kamu menyukainya, tetapi orang ini pandai menjaga batas dengan kamu. Ada kalanya datang, ada kalanya pergi. Cenderung suka menyendiri, ada kalanya cuekin kamu, menghindar dan tidak mengabari kamu. Nah, ini juga seperti ada sedikit sisi kemisteriusan yang kamu berikan kepadanya. Dia juga seperti memainkan peranan yang sama. Dia sangat menyukai kamu, ada keteguhan cinta darinya kepada kamu. Tetapi kerana dia sangat berhati-hati, dia menjaga jarak dan batas dengan kamu. Orang ini orang yang cukup seperti, daripada segi emosi, dari segi logikanya, walaupun dia sangat jatuh cinta dengan kamu, dia akan cuba mengandalkan dirinya sendiri. Nah, di sini ya, terlihat dengan jelas ada keteguhan cinta dari dia kepada kamu. Tetapi kerana dia terlalu menjaga imejnya seperti kamu, dia lebih mengandalkan emosi dan logikanya. Begitupun dia begitu mencintai kamu, dia tetap menjaga batas. Nah, ketika dia melakukan ini ya, datang dan pergi untuk kamu, ini membuatkan kamu juga menangkap ataupun merasakan perasaan yang sama di sini. Dia merasakan kamu misterius, sukar untuk ditangkap. Kamu juga diberikan gambaran yang sama tentang dirinya. Orangnya suka bersendirian, tetapi sangat membenci kesepian. Dari segi emosi dan logika, teman-teman ya, dia seorang yang mengandalkan perasaannya sendiri. Dia sangat bergantung, sangat mandiri dan tidak mengharapkan orang lain. Sudah terbiasa seperti ini ya. Mungkin beberapa di antara dia di sini masih lagi single, masih lagi jomblo dan tidak pernah bernikah. Ataupun seorang janda atau duda yang cukup mengandalkan dirinya sahaja. Susah senang itu ditanggung sendiri dan dia seperti tidak mahu membebankan kamu. Orang ini datang dan keluar dan masuk ya dalam hidup kamu dan kamu merasakan walaupun kamu sangat mencintai dirinya, ada kalanya dia ada kalanya dia menghilang. Dia juga memberikan kamu ya sisi yang serupa. Nah,
Ini yang membuatkan kalian saling tertarik dengan satu sama lainnya. Beberapa di antara dia di sini mungkin mempunyai perusahaan atau perniagaannya sendiri, atau dia bekerja dengan sebuah corporate company yang cukup besar. Company yang cukup stabil, teman-teman, sebuah syarikat yang cukup terkemuka. Dia seorang yang mapan dari segi keuangannya, tetapi ada beberapa daripada dia ini yang saya tangkap masih lagi berusaha. Okey guys, kita akan lihatkan yang lebih jauh ya. Di sini ada divine masculine, sudah saya sebutkan tadi ya. Seseorang divine masculine tetapi sangat jatuh cinta dengan kamu. Seseorang yang sering memikirkan kamu, tetapi dia juga memikirkan faktor-faktor luaran yang akan mempengaruhi hubungan kalian. Divine masculine ini, teman-teman, zodiaknya mungkin Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. Tetapi saya tidak akan menyarankan kalian begitu berpatukan dengan zodiak-zodiak ini. Seseorang yang divine masculine, jikalau dia seorang wanita, mungkin sedikit tomboy seperti itu ya. Kita akan lihatkan lagi, teman-teman. Kita cuba lihatkan dengan lebih terperinci. Mengapakah menurut si dia, kamu ini cukup hangat, cukup seksi? Nah, kita akan lihatkan di sini. Mengapakah menurut dia, kamu ini cukup hangat dan cukup seksi? Mengapakah menurut si dia, dengan lebih terperinci lagi, kamu ini cukup hangat dan cukup seksi, sehingga panas dirasakan di mata dan dadanya yang membara dengan sebuah hasrat dan keinginan setiap melihat kamu. Two of Wands. Wow. Ini benar-benar membara ya. Kerana dia merasakan, teman-teman, kamu ini seseorang yang hanya dapat dipantau dari kejauhan. Seperti so near yet so far. Kamu berada di depan mata, tetapi begitu sukar untuk didapatkan. Dia merasakan kamu ini seorang yang bukan mudah untuk dimiliki, sehingga membuatkan dia berdebar-debar berada di sebuah persimpangan, sama ada benar-benar untuk maju menerkam ke arah kamu ataupun tidak bertindak. A temptation, so tempted to get you, but pada waktu yang sama merasakan begitu sukar untuk menggapai kamu. Di sini ada Six of Cups. Orang ini benar-benar menginginkan kamu, kerana kamu memberikan jiwa kedamaian, aura healing kepada semua orang yang berada di sekitar kamu. Beberapa di antara kamu di sini mungkin terlihat dengan jelas orang masa lalu kamu mungkin sudah dikenali sejak zaman sekolah zaman kanak-kanak yang sudah ada memori bersamanya. Menurut si dia tidak pernah merasakan kenyamanan yang seperti ini dengan kamu. Ada aura healing, aura nurturing daripada kamu. Kamu merawat dia, teman-teman. Kamu sentiasa memberikan perhatian yang khusus dan kamu seperti banyak merawat dia, memberikan perhatian. Perhatian yang tidak pernah dia dapatkan dengan orang lain. Sentiasa dia dapatkan bertahun-tahun lamanya dengan kamu. Maka menurut si dia, tidak ada lagi yang lebih seksi dan hangat ketimbang ini. Ketimbang perasaan yang begitu nyaman yang dapat dia rasakan dari kamu. Di sini, teman-teman, saya menangkap energi seseorang yang cukup takut, cukup galau, cukup memikirkan. Ada beban di hatinya. Ini sangat sinkron dengan kartu cross tadi Mengapakah dia merasakan kamu ini begitu seksi dan begitu hangat? Kerana di sini terlihat dengan kehadiran Ten of Swords, ada sesuatu yang berakhir. Saya tidak tahu, teman-teman, apakah sesuatu yang berakhir atau terpaksa diakhiri, ataupun terpaksa disudutkan untuk mengakhiri hubungan ini. Seseorang yang merasakan kehilangan segala-galanya. Ketika berada di sisi seperti ini, kesendiriannya, dia mulai memikir, teman-teman, dia tidak mahu kehilangan kamu. Ketika kita di saat kehilangan seperti ini baru kita akan mulai menghargai, menyedari bahawa seseorang yang
pernah berada di samping kita merupakan orang yang paling indah, yang paling seksi, yang paling hangat, yang sangat memberikan semangat kepada dirinya. Saya tidak tahu teman-teman, ada sebuah pengakhiran di sini. Pengakhiran di antara kalian. Apakah orang ini sudah pergi meninggalkan kamu? Hubungan yang sudah berakhir, hubungan yang sedang dihentikan, kalian tidak berkomunikasi. Semakin tidak berkomunikasi, semakin ke sini semakin memikirkan kamu. Baru menyadari akan kehangatan cinta kamu. Di sini teman-teman, saya tidak pasti teman-teman orang ini seperti tidak mahu mengakhiri apa-apa pun dengan kamu. Apakah mungkin di antara dia di sini begitu menggilai kamu, benar-benar amazed ataupun cukup terpengaruh dengan kecantikan ketampanan kamu sehingga kamu perlu memblokir si dia. Mungkin kerana dia tidak tahan akan kecantikan ketampanan kamu sehingga kamu merasakan kamu mungkin tidak dapat membalas cintanya, maka kamu memblokir si dia. Apakah dia mungkin pilihan kedua kamu? Orang yang semata-mata merupakan pelarian untuk kamu di sini. Ketika kamu mungkin menyudutkan orang ini di posisi ini, dia merasakan kamu adalah segala-galanya. Saya menangkap dengan jelas mungkin ada beberapa di antara dia di sini diblokir oleh kamu sehinggalah kamu dapat mencapai sebuah keputusan sama ada kamu ingin meneruskan hubungan ini dengan si dia ataupun tidak. Di sini teman-teman ada komunikasi yang dihentikan juga. Six of Swords. Jelas terlihat beberapa di antara kamu di sini berlayar atau beredar pergi atau mulai mundur dari koneksi ini. Jikalau kamu yang ditinggalkan oleh dia, kamu mulai move on. Ini seperti sudah memakan beberapa waktu di sini saya tangkap Energi daripada 4 kartu ini sudah jelas memperlihatkan sesuatu yang sudah berlalu at least 2-3 years from now, 2-3 years ago maksud saya sesuatu yang sudah berjalan untuk beberapa detik untuk beberapa waktu. Masing-masing seperti sudah mulai move on. Ketika kalian menjalankan hidup masing-masing mulai berdamai dengan situasi dan hati masing-masing, kamu dan dia tidak menemukan orang yang seperti kamu dia tidak menemukan orang yang seperti kamu. Masih ada hasrat, masih ada keinginan. Dan kini terdetak di hatinya tersentak untuk datang mencari kamu. Dia mulai menyadari seperti ingin memulakan sesuatu yang sudah berakhir. Permulaan kembali kepada sesuatu yang berakhir untuk menghidupkan kembali memori-memori di antara kalian. Orang ini mungkin pergi untuk beberapa waktu menenangkan fikiran, menenangkan situasi hubungan kalian dan kini tersentap untuk mencari kamu lagi. Ada perasaan rindu, ada perasaan kenyamanan, kehangatan cinta yang dia rasakan yang hanya dapat diwujudkan oleh kamu. Teman-teman, dia di sini hancur ketika dia disedarkan bahawa tidak ada orang yang sehangat kamu, tidak ada orang yang sebaik kamu, tidak ada orang lain yang dapat membuatkan jantungnya berdebar-debar seperti kamu. Ketika dia membayangi kamu, teman-temannya, dia terkejut. Dia sangat terkejut. Mengapa harapan itu tidak dilaksanakan? Mengapa harapan itu tidak kesampaian? Kehangatan cinta kamu di sini masih dapat dirasakan. Beberapa di antara dia tiba-tiba saya menarik energi seseorang yang benar-benar ingin loncat daripada bangunan ini kerana menyesali akan apa yang sudah dia lakukan kepada kamu kepada kalian. Mengapakah dia terpaksa beredar pergi mendamaikan hubungan dengan bertindak untuk pergi meninggalkan? Tetapi dia menyadari semakin ke sini dia tidak boleh tanpa kamu. Dan pergerakan orang ini yang pergi meninggalkan kamu ini berlaku secara tiba-tiba. Sesuatu yang berlaku dengan pantas. Orang ini seperti tersentap kaget dan terkejut. Baru menyadari ketika dia menenangkan dirinya, orang yang dia inginkan adalah kamu. Kerana memori itu teman-teman masih dengan kamu. Mengapakah ketika kamu hadir di depan matanya, dia tidak merebut peluang itu?
Wow, di sini teman-teman ya, ada mentransformasikan sesuatu ya. Bersebelahan dengan tower, kini dia pertikaikan. Sudah bangkit, sudah jatuh, apakah ini begitu mudah untuk bangkit kembali? Dia mungkin telah banyak menyakiti kamu ya. Untuk menghidupkan kembali hubungan ini ya, ini memerlukan effort yang luar biasa. Dia sudah banyak menghancurkan harapan kamu. Dan kini dia berfikir ya, apakah mungkin ada peluang untuk mentransformasikan hubungan kalian ini? Sesuatu yang sudah hancur berkecat. Kehangatan cinta yang masih dia rasakan. Kerana dia belum move on. Dia belum move on jikalau kamu sudah mulai move on dengan hidup kamu. Orang ini masih belum melupakan kamu. Dan kedepannya dia pertikaikan isu ini. Apakah masih ada peluang untuk memperbaharui hubungan ini dengan kamu? Kerana kehancuran ini teman-teman ya, untuk bangkit daripada keterpurukan ini bukanlah sebuah perkara yang mudah. Tetapi masih ingin memperjuangkan kamu ke depannya. Orang ini sudah mentransformasikan hidupnya ya, tetapi dia masih ada keinginan untuk datang mencari kamu. Menurut si dia teman-teman ya, tidak ada orang yang menyedarkan dirinya kecuali kamu. Tidak ada banyak yang dia pelajari daripada orang lain ketimbang kamu. Kini ada perasaan untuk mencari kamu kembali. Kerana walaupun hubungan ini sudah cukup lama ya, tetapi berdasarkannya kehangatan cinta kamu, dia bangkit lagi. Ini seperti bangkit daripada sebuah pengakhiran, ya, bangkit daripada sebuah pengakhiran. Hanya cinta kamu yang dapat membangkitkan dia kembali. Ketika dia datang dengan, ini bukan manusia sebenarnya, skeleton, tetapi ada api teman-teman, membara perasaannya, yang merasakan begitu panas ya, di mata dan dada dan kepalanya yang membara dengan hasrat untuk datang memperjuangkan kembali hubungan ini. Padahal teman-teman terlihat dengan jelas ya, hubungan kalian ini sudah lama berakhir. Tersentap di hatinya. Apakah dia sudah terlambat untuk memperjuangkan hubungan ini kembali? Kerana di sini teman-teman dia sedar, dia sudah banyak menghancurkan kamu, mengecewakan kamu. Kini dia ingin datang secara tiba-tiba dengan cara yang mengejutkan. Berlandaskan apa? Berlandaskan dia masih tertarik ya dengan kehangatan cintamu. Menurut dia ini ya, kamu ini pantas diperjuangkan. Tidak kiralah berapa tahun lamanya. Kini dia mulai memikirkan cara. Kerana orang ini masih menganggap kamu bahagian daripada hidupnya. Beberapa di antara dia teman-teman ya, mungkin merupakan rakan sepekerjaan, ataupun dia mungkin ya seseorang yang tidak pernah menyingkirkan kamu dari hidupnya. Dia sudah menganggap kamu ini ya bukan saja bahagian daripada hidupnya, tetapi life partner si dia. Mungkin hubungan ini tidak diteruskan, tetapi itu tidak berarti dia menyingkirkan kamu. Dia menyusun rencana untuk mendapatkan kembali kepercayaan kamu dan mencari solusi. Kerana dia sedar dia mungkin sudah terlambat. Tetapi berlandaskan ya kesaksian kehangatan kamu ya, ini seperti masih mendorong si dia untuk memenangi hati kamu kembali. Kini dia mengatur strategi, mengatur langkah untuk memberikan sebuah pembuktian ya, untuk mendapatkan semula kepercayaan kamu. Dan dia sedar ada strategi yang perlu diatur, maka dia merencanakan dengan penuh ketelitian, dengan penuh berhati-hati. Beberapa di antara dia di sini ya, mungkin akan memulakan hubungan ini kembali dengan email, menulis surat atau texting kamu dahulu. Sesuatu yang bertulis. Kerana dia ingin melihatkan dahulu sama ada dia masih berpeluang. Dia mungkin akan mengirim kabar berita melalui sesuatu yang bertulis. Sama ada texting, surat, email dan sebagainya. Kerana dia tahu teman-teman ya, hubungan ini seperti sudah lama ditinggalkan tanpa sebuah kabar berita. Dan dia menyesal mengapakah detik itu ketika kamu berada di hadapan matanya, dia tidak merebutkan peluang itu, malahan pergi meninggalkan kamu. Inilah sesuatu yang dia pertikaikan ya detik ini. Kita akan lihat dengan lebih jauh teman-teman ya. Seperti apakah perasaan dia ke kamu hari ini? Tidak kiralah ya berapa lamakah hubungan kalian,
Tetapi seperti apakah perasaan dia kepada kamu detik ini? Mengapakah dia panas? Mengapakah panas di mata dan dadanya yang cukup membara dengan hasrat ya, setiap mengingati kamu, setiap melihat kamu? Mengapakah masih ada perasaan ini sehinggalah ke hari ini? Apakah yang sedang dia rasakan? Sesuatu yang mencetus ya akan kepanasan cintanya untuk kamu. Di sini ada kartu yang loncat, bonding. Ada sesuatu yang mengindikasikan keterikatan. Mungkin ya ini sama ada pasangan kamu sendiri, seseorang yang mungkin punyai ikatan yang khusus dengan kamu. Ini mungkin mantan isteri, suami ya, yang pernah terikat secara sah. Jikalau dia single, kamu single teman-teman ya, kalian mempunyai bonding yang cukup kuat, sering terkoneksi. Nah, kerana ada sesuatu yang tidak dia laksanakan sebelum ini ya, ketika memandang kamu dari kejauhan, so near but yet so far, tidak menerkam ke arah kamu, tidak merebutkan kesempatan yang ada ketika itu, sesuatu yang tidak selesai, sebuah harapan yang ingin dia kecapi tetapi tidak dia laksanakan, maka terbawa-bawalah setelah bertahun-tahun sehinggalah detik ini. Ketika dia memikirkan kembali mengapa dia tidak mendapatkan kamu ketika peluang diberikan, ketika kesempatan itu diberikan. Ketika membawa perasaan yang seperti ini, tanpa kamu sedari, ini ada bonding teman-teman. Energi yang terkoneksi. Membuatkan dia memikirkan unfinished business ini dengan kamu. Kedepannya ya, terlihat dengan daripada barisan kartu pertama ini ya, walaupun ini mungkin berprogres secara perlahan, dia seperti ingin kembali terkoneksi dengan kamu. Tetapi dia takut sama ada kesempatan itu akan diberikan kepada dirinya ataupun tidak. Ini yang sedang dia pertikaikan. Kita akan lihat lagi ya. Orang ini datang membawa perasaan yang cukup dia sesali. Fasih. Teman-teman, dia memikirkan ya, mengapakah kamu begitu seksi dan hangat di mata si dia. Kerana kamu bukan saja seorang yang berkelas, teman-teman ya, seseorang yang misterius, sukar ditebak, menjaga image, tetapi juga sifat cerewet kamu ya, yang memperlihatkan kamu bukan calang-calang cewek biasa, bukan calang-calang cowok biasa yang boleh didapatkan di mana-mana. Kamu mempunyai taste kamu yang tersendiri. Cita rasa yang cukup mahal, itu arti saya ya. Kamu begitu cerewet dan mempunyai cita rasa yang cukup mahal. Kamu tidak akan sebarangan menerima sesuatu. Sesuatu yang akan kamu ambil, yang akan kamu beli, yang akan kamu terima, perlu mencapai kriteria kamu. Nah, seperti itu ya. Dia menyedari bahawa kamu bukan orang yang biasa yang akan menerima apa tawaran sahaja. Tetapi sikap cerewet kamu memperlihatkan cita rasa kamu yang cukup mahal. Kamu orang yang berstandard seperti itu. Nah, ini yang membuatkan dia merasakan kamu ini package yang cukup lengkap. Cukup seksi, cukup hangat, mempunyai cita rasa yang cukup memuaskan, cukup baik. Nah, charming teman-teman. Kamu seorang yang cukup hangat. Ini menjawab ke tema ya, ke tema readingan hari ini. Kamu seorang yang berkarisma, charming, cukup memikat. Tidak perlu berusaha lebih ya untuk mendapatkan perhatian. Pasti ketika kamu berjalan ataupun sebagainya, pasti akan ada lawan jenis lain yang memandang ke arah kamu. Kamu seperti magnet yang menarik. Dengan secara tiba-tiba ketika berjalan berdampingan dengan kamu, dia akan mendapati orang lain pasti akan memandang ke arah kalian. Kamu dengan begitu mudah, kerana kamu begitu charming ya, begitu mudah menarik lawan jenis tanpa perlu effort, berusaha. Kerana di sini kamu bersikap cukup terbuka. Kamu memberikan aura freedom yang tidak mengekang. Aura-aura kebaikan yang seperti ya, nyaman-nyaman, santai sahaja. Kamu orang yang memberikan kebebasan kepada diri kamu dan juga ruang kepada orang lain. Kamu tidak push, tidak mengekang, kamu santai dan cukup spontan. Nah, kebebasan yang seperti ini ya, juga hadir daripada diri kamu ketika dia memerhatikan kamu. Kamu orang yang berjiwa petualangan. You are so open-minded, sehingga orang di sekitar kamu sangat senang dengan dirimu. Nah, ini ya package yang lengkap yang kamu berikan. Walaupun mungkin ya kamu sangat mencintai si dia, tetapi kamu tidak menampilkan sisi itu. Kamu santai-santai sahaja,
tidak mengekang ya, tidak mempush si dia. Maka ini membuatkan dia melihatkan sisi diri kamu yang begitu cukup yakin, cukup percaya diri. Nah, percaya diri dan confident itu seksi, teman-teman. Peace and harmony. Kamu seorang pencinta kedamaian, sangat ingin mengekalkan hubungan yang harmonis dengan orang sekitar kamu, dengan si dia dan orang lain. Nah, dengan energi-energi yang seperti ini, teman-teman, ini membuatkan kamu ya benar-benar wow di mata si dia. Kamu orang pencinta kedamaian, suka berdamai, tidak suka ribet-ribet ya. Walaupun kamu dalam posisi marah, kamu tetap tenang. Kamu akan lebih mencari solusi ketika berkomunikasi dengan dirinya. Kamu orang yang seperti ingin mendapatkan solusi kepada sebuah masalah ketimbang ribet-ribet, ya, mungkin menjerit-jerit, memarahi satu sama lainnya. Kamu tidak begitu. Kamu begitu bersikap terbuka dan memberikan kenyamanan yang begitu pasti kepada dirinya. Kerana kamu orangnya bijak. Kamu ini bukan saja cantik dan menarik, teman-teman. Kamu bukan saja tampan ya dari segi luaran, tetapi kamu seorang yang bijak dan dia sangat menyukai kebijaksanaan kamu. Menurut si dia, percaya diri, yakin, confident dan juga kebijaksanaan ini adalah lebih seksi daripada yang segala-galanya. Bijak mencari solusi, bijak mengatur langkah, bijak merepresentasikan dirimu. Menurut si dia, ini seksi. Kamu seorang yang yakin dan percaya diri, itu juga seksi, confident. Kamu tidak terpengaruh dengan kata-kata orang. Kamu tidak membuatkan perbandingan kerana kamu melihatkan sisi kekuatan dirimu. Nah, ini dapat dia lihatkan dari kamu. Ini perasaan dia kepada kamu detik ini, teman-teman ya. Inilah perasaan dia kepada kamu hari ini. Missing. Seorang divine masculine yang benar-benar merindukan kamu detik ini. Ketika dia mengenang kamu ya, ada sesuatu yang hilang daripada dirinya. Ketika dia merasakan kehilangan kamu ya, kerana saya menangkap hubungan ini sudah lama berjalan. Ketika dia merindukan kamu dan merasakan ada secebis daripada hatinya yang hilang, dia baru menyedari kehangatan cintamu. Baru menyedari yang dia lepaskan adalah seorang yang cukup hangat, seorang yang cukup tampan, seorang yang cukup seksi. Mengapakah kamu tampan dan seksi? Kerana kamu seorang yang percaya diri, seorang yang yakin, seorang yang berkarisma, seorang yang charming, seorang yang bijaksana. Package yang cukup lengkap. Dan dia mulai merasakan secebis yang begitu penting hilang daripada dirinya. Maka dia tidak mahu kehilangan kamu. Three of Pentacles mengindikasikan ingin mencari kembali sesuatu yang hilang kerana menurut si dia, kamu merupakan bahagian daripada jiwanya, life partner si dia. Tanpa kamu ya, seolah-olah ya, kamu tahu the left and the right brain, teman-teman. Akal kita ya, otak kita di sebelah kiri dan kanan itu penting. Sementara dia mungkin berada di sebelah kiri, kamu merupakan otak kanannya. Nah, ini diperlukan. Maka kamu merupakan lebih daripada bahagian jiwanya. Dia perlu mencari untuk melengkapi kembali otak kiri kanan itu untuk dipersatukan. Detik ini apa yang sedang dia pikirkan? Apakah yang sedang dia rasakan? Bukan sebatas merindukan kamu, tetapi missing pieces. Sesuatu yang hilang daripada dirinya. Dan dia perlu pergi mencari, mendapatkan cebisan-cebisan yang hilang itu. Nah, ini yang dia rasakan. Kini dia perlu mengatur langkah, menjadi seperti seseorang yang sebijak kamu untuk mendapatkan kamu kembali. Hari ini saya akan buka kartu ini, teman-teman ya. Kartu yang terakhir. Kita akan cuba lihatkan, teman-teman. Begini, teman-teman ya. Apa kata kita tanya satu lagi soalannya? Soalan yang cukup penting untuk kamu sebenarnya. Saya akan gunakan kartu ini dahulu ya, kartu yang sama. Apakah sesuatu yang paling dia suka tentang kamu? Untuk menjawab tema ini ya dengan lebih penuh lagi. Apakah sesuatu tentang diri kamu yang paling dia suka? Yang paling dia rindukan detik ini? Oh wow, teman-teman. Kamu berjaya menguasai akal dan fikirannya. Nah, saya baru saja bercerita ya tentang otak sebelah kiri dan kanan yang perlu dilengkapi. Kamu lihat di sini ada kartu Eight of Swords.
Di sini terlihat dengan jelas ya, walaupun sudah bertahun-tahun, kamu berjaya menguasai pemikirannya. Dia sentiasa memikirkan kamu dan tidak dapat melupakan kamu. Walaupun apa yang dia lakukan, dia mungkin seorang yang cukup sibuk dengan pekerjaan, tetapi kamu berjaya memenjarakan dia dengan memikirkan kamu. Dari segi pemikiran orang ini ya, sangat jatuh cinta dengan kamu dan pikirannya masih lagi terikat dengan kamu. Di sini ada karma, teman-teman. Ada ikatan karma di antara kalian di sini ya. Saya merasakan dia ditakdirkan untuk kamu. Kalian ditakdirkan bersama kerana di sini ada ikatan hubungan past life di antara kamu dengan dia. Maka ini menerangkan, teman-teman ya, mengapakah sehinggalah detik ini pikiran dan hatinya masih terikat dengan kamu. Apakah hal lain ya yang dia sangat menyukai kamu ya? Sangat sukakan tentang diri kamu. Wow, teman-teman. Kerana ini adalah keputusan yang sudah dia ambil. Selain daripada pikiran dia yang dapat kamu kuasai, selain daripada ada hubungan past life dengan kamu, kedepannya nanti akan terwujud ya sebuah obrolan yang cukup serius, obrolan yang berkomitmen yang ingin dia sampaikan kepada kamu. Keputusan ini sudah diambil ya. Ini keputusan muktamad daripada dia. Sesuatu yang telah dia fokuskan. Kedepannya nanti akan ada obrolan yang cukup penting berkaitan dengan komitmen sesuatu yang sangat serius yang akan dia sampaikan kepada kamu. Nah, mengapakah dia ya? Ataupun apakah perkara yang begitu tertarik tentang diri kamu yang cukup dia sukai? Kebijaksanaan kamu. Kamu seorang wanita, seorang lelaki yang cukup pintar. You're amazing dari segi pemikiran. Mempunyai pemikiran yang tajam dan dia merasakan kamu ini cukup selaras dengan dirinya. Dia tidak pernah bertemu kan seorang lawan jenis ya, cowok atau cewek yang mampu mencapai tahap dirinya. Kamu ini seperti dapat mencapai ya standardnya si dia dari segi pemikiran. Dia baru menyadari ya, selain daripada seksi dan tampan, kamu mempunyai pemikiran setajam dia. Di sini ke depannya nanti, teman-teman, saya boleh pastikan ya, seseorang yang begitu tertarik masih lagi memikirkan kamu kerana ada koneksi past life dengan si dia. Kalian ini diikatkan dengan hubungan ikatan takdir. Ada karma yang mengikat ya. Dan ke depannya nanti saya boleh pastikan ada obrolan yang cukup serius, obrolan yang berkomitmen dari dia kepada kamu. Sesuatu yang ingin dia sampaikan. Nah, kamu lihat bottom of the deck-nya. Seseorang yang masih lagi ingin datang menawarkan cinta kepada kamu. Walaupun dia mungkin merasa dirinya terlambat, tetapi orang ini akan give it a try. Dia akan tetap mencuba menawarkan sesuatu yang baru kepada kamu. Dia yakin kedepannya ini akan berhasil. Seperti kamu, dia juga percaya diri. Zodiak terkuat yang terlihat di sini, teman-teman ya, adalah daripada Aries, Scorpio, Aquarius. Aries cukup kuat di sini ya. Aries, Scorpio, Libra juga sangat kuat. Libra, Aquarius juga sangat kuat di sini, teman-teman ya. Dan juga kehadiran zodiak yang lain ya. Seperti Capricorn, Taurus, Virgo, lebih ke arah Capricorn. Pisces, Cancer, Scorpio, lebih ke arah Scorpio. Gemini juga kuat di sini. Gemini, Libra, Aquarius. Dan juga Pisces, Cancer, Scorpio. Yang lebih kuat ke arah Pisces dan Scorpio di sini, teman-teman ya, seseorang yang akan menawarkan cintanya untuk kamu. Saya percaya orang ini akan kembali menggapai kamu. Setelah dia mungkin ya mencuba hubungan baru dengan orang lain, dia pasti akan kembali mencari kamu. Ini sesuatu yang boleh saya pastikan, kerana kedepannya nanti selain daripada begitu tertarik dengan kebijaksanaan kamu, ada obrolan yang cukup penting dan berkomitmen yang perlu dia sampaikan kepada kamu. Sesuatu yang sudah dia putuskan. Okey guys, saya akan betulkan kamera ya agar kamu dapat melihat dengan lebih jelas dan kita akan lihatkan ungkapan seksi apakah yang ingin dia sampaikan kepada seseorang yang cukup hangat, cukup seksi seperti kamu hari ini. Apakah yang ingin dia sampaikan? Sebelum dia sampaikan sesuatu yang penting ya, face to face, secara langsung, ungkapan seksi apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini?
Nah, ini sesuatu yang cukup penting ya, daripada mindanya ke kamu. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Projecting. Dia teringat teman-teman, dia terfikir kembali ya, daripada dia memprojektingkan ataupun memprojeksikan ya emosinya kepada yang lain. Dia seolah-olah teringat ya sebuah kesalahan yang dia lakukan kepada kamu. Kamu tahu teman-teman, orang ini menyedari ya, ketika ingin memprojeksikan image ini ya, dia mulai tersedari bahawa dia tidak menyalahkan kamu dalam hubungan ini, bahawa dia yang perlu menyalahkan dirinya. Ketika dia merasakan dia yang perlu disalahkan, dia tidak menyalahkan kamu. Wujud kesedaran bahawa dia sudah memberikan impresi ya yang tidak baik kepada dirimu. Ini sesuatu yang ingin dia perbetulkan ke depannya nanti. Ingin memprojeksikan kembali sesuatu yang akan berhasil. Ada gambar hati di atas kepala ini yang menunjukkan dengan jelas ke depannya nanti dia ingin memberikan kamu image yang lebih baik tentang dirinya, impresi yang lebih baik, agar kamu mungkin menawarkan kembali atau menerima tawaran cinta daripada dia. Di sini teman-teman ya, I create my reality with the thoughts I think and I think, things I focus on. I'm unlimited in my ability to create beautiful life. Dia begitu percaya diri. Ya, dia begitu percaya diri bahawa ke depannya nanti dirinya ini unlimited. Walaupun di sini dia mungkin merasakan terlambat, ada kesempatan yang dihadkan. Tetapi melalui kreativitinya ya, dia tidak akan melimitkan dirinya, unlimited. Dia akan seperti melawan arus, cuba mendapatkan kamu kembali dengan idea-idea yang luar biasa ini. Dia akan cuba memprojeksikan sesuatu yang baru kepada kamu. Nah, mungkin menurut kamu dia sudah terlambat, dia tidak akan diberikan peluang. Tetapi dia tidak mahu melimitkan dirinya. Kita lihat lagi ya, up and out. Teman-teman, kamu tahu selama ini dia sudah mengambil waktu ya untuk menghilingkan segala sesuatu yang tersakiti. Dia merasakan seolah-olah ya apa yang sudah terjadi ini diizinkan Tuhan agar kalian dapat embrace perasaan ini. Ketika dia juga turut bersedih melakukan sesuatu yang tidak adil kepada kamu, dia mulai merasakan bahawa healing ini sangat diperlukan. Wujud sebuah kesedaran daripada apa yang sudah terjadi bagi dia untuk bangkit kembali dan mewujudkan sesuatu yang pasti untuk kamu. Nah, berlandaskan kesilapan ini ya, sesuatu yang dia sesali, wujud kesedaran untuk memperbaiki ini dengan jauh lebih baik. Loving friends. Kamu tahu teman-teman, selain daripada jatuh cinta dengan kamu, mungkin hubungan kalian ini diawali dengan persahabatan yang cukup baik ya, terlihat dengan jelas daripada kartu Three of Pentacles tadi. Dia masih menyimpan memori-memori di antara kalian. Dia bukan sahaja kehilangan kamu ya sebagai seorang kekasih jikalau dia putuskan, tetapi dia juga kehilangan seorang teman yang cukup baik, dan dia tidak mahu mengambil risiko itu. Maka ke depannya teman-teman ya, dia akan cuba berusaha memperbaiki ini. Maka terlihat dengan jelas akan ada obrolan yang cukup berkomitmen dan cukup serius ya, yang akan dia ungkapkan secara langsung ketika dia datang mencari kamu nanti. Di sini teman-teman, return to the body, mengembalikan sesuatu yang hilang. Kamu tahu teman-teman, di sini dia merasakan begitu stres ya tanpa kamu. Kerana dia merasakan kamu ini adalah bagian daripada hidupnya. Dia ingin mengembalikan bahagian cebisan-cebisan yang hilang itu. Dia ingin kembalikan those missing pieces. Dia merasakan kamu merupakan cebisan-cebisan yang melengkapi dirinya. Maka dia ingin berusaha melawan arus, walaupun dia mungkin akan di-reject dan ditolak. Tetapi dia masih ingin mengambil risiko itu dengan mendapatkan kembali cebisan-cebisan yang hilang. Orang ini merasakan ya, dia tidak boleh kehilangan kamu. Nah, di sini teman-teman, ada nurture teman-teman ya. Orang ini masih lagi ingin memberikan ataupun menawarkan kasih sayangnya, ingin merawat kamu kembali. Sesuatu yang mungkin tidak dia lakukan sebelum ini. Mungkin kamu yang lebih ya prihatin, seperti saya katakan tadi, merawat dia. Kini dia merasakan ini adalah kesempatan dirinya untuk kembali merawat kamu. Nah, zodiak tadi sudah saya bacakan. Nah, ini merupakan pesan-pesan ya
daripada jiwanya untuk kamu hari ini berlandaskan ketertarikan si dia yang merasakan kamu ini cukup hangat, cukup seksi di mata si dia. Kartu-kartu pesan ini lebih mengindikasikannya untuk mendapatkan kembali cebisan-cebisan yang hilang itu. Cebisan-cebisan yang hilang itu merupakan kamu. Nah, kedepannya nanti dia sudah mengambil keputusan kerana dia merasakan ada ikatan past life dengan kamu, fikirannya masih terikat dengan kamu, maka dia akan memberikan kamu, akan mengungkapkan sesuatu yang lebih serius, lebih berkomitmen ketika dia datang mencari kamu. Ini saya boleh pastikan. Kita akan cuba lihatkan initial-initial yang hadir hari ini Zodiak sudah saya bacakan tadi. Di sini ada huruf P Papa, K Kilo, ada huruf M Mike, O Oscar, T Tango, F Foxtrot, Z Zulu, X X-ray, H Hotel, R Romeo, V Victor, J Juliet, dan terakhir sekali ada huruf U Uniform. Okey, jelas dan kelihatan teman-teman PKM, OTF, ZX, HRV, JU. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu buat readingan kali ini. Tetap bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.